nde Naftali Mogaka Musiere igondo momenyi bwe kenyoreke nande igondo mulisi bwe kanisa iga ya Seventh Day Adventist Church gesore SDA Church igo twanyorire torase kenyoreka ase nkeye eyo minto diuki Nyamongo onyate ko bagakorara agatigo mwanchio ye Frida na abana bamenyeta ase nkeye ekero yo minto diuki anyate ko bagakorara omwesimiwa MCA bwe taoni ye ward ye yo minto diuki Masira na ariete iranga na bega kurwe ng'ombe ocha senkeye yo minto Frida bega korendera abana abatigirwa abake bono gotwa chicha koba kirori amaene nga eire elio mwesimiwa diuki ariete oyekiraniri rero aso kurwe ng'ombe nyare koba gekorenda abana abakoba gukina mbali amo na intu bona iga ne skuru bakale lakini mamumu abano ara bona batogwakero mwesimiwa diuki ngambi yamono aso gwikiranie ire iyo n'abanyakenyoro bonsi no bara na barabu babeire kirori ase egwikirane kweire watu watebire ngambi yamono bali mwensi mwato muno mwesimiwa diuki ngambi yamono mumwirire report ngambi yamono oikiranirie ire asa murita nguru Frida Kelbo Nyamongo chenkwira ndio mwesimiwa diuki Masira ase ira abeta ko bagakuria obeire ga gwikirani na msio goita n'abanyakenyoro bonsi ko bakirorina eire rio mwesimiwa ari eikiranire rero mbiyamo ndayo mwesimiwa ari eira yaikire nereria Nchasa majeta ni bisiba mwangu Mogaka nsamu tenagokire naende naigure buya asinge ntemirimo yo mwesimiwa igagokora eira akuri atari mwesimiwa okung'ainireria igakurie eira naende oye ira yayo nyeikirania naende yatari kunyara tari goteba ng'a naye kore ere gagokora yani gagoteba egintu kiria gokora onyanja mumanye go mwesimigu na barigo tabwati menu eberi kiria atari kunyara gagugukani kiria kunyara na kiagoteba buna bono rentira eng'ombe engiya ng'ombe ya mabere guchogotokonyera abana erinde erio ka bagosoka nonye bachunige kombe kamo banyore sabuni igemereme yagokora gotukuno kumusabira kagosoka na kagosoa Nyasaye museseni na Nyasaye ta kumutige gekogera kunyora chinta kana babura kana batakanu na bataka eina ere mirimo Nyasaye mubikirite oyo naro mwesimigo kunyora chinta kana babura ka batakanu na bataka tiga Nyasaye museseni na enda nakobere kirugo ikyo muntu tana kumubori ngana kiakona kuiranirira tiga na kuiranirira nonye mara igorende kwa niaba ya ofisi nare gotebanga utwakira ase kinyiro kia bigogo asinge njogo chakaba kirori ase ira beto ko bagakuria yokorete ng'ombe asa igorende twaikira asa retire ng'ombe ngiya kabisa ng'ombe nterere igo chakaba yokonya abana batigetu ase omuchi oyo igona nare gotebanga omuchimi bana gasete nyone ire ya mochi konyorwa sinini nase nginje binto bikong'etake korende ngotemare koko bagagoikirania igorende ase keria kwanire tari ko bataikirania na intwe ngo mombeka tore ya majira kabisa nga ikirani ire liko bata ko gokuria igorende na gotanga rero no tora twaletire ng'ombe na abanyene kenyono bara no mwana no barega abanta bange mono twagokire mono twatera mushimigwa atikagende bosio na enda sanda katikariti aikirani chire chiria chibante ko chikirani ige kenyoreke ne kia bigoge ka ambigogo logwa gesore bigogo na boge korokuo ochio yo no ibo Mogaka orarete nyang'au o matunda no mongino ye kwambokanere na ararete iga abana baje nabo batigareta iga diuki buna ararete oyo mwabo akobwatia yo mitoke baso chofrey eremo yari ne family yaye na Frida buna tigareta na abana baye